karsungoni makatulang raja nami dalam nami martangiyang dalam mu martamiyang asitong dia uboto tahamin hamin atamas ano maredup kamu bolo tumpi hulat tangan nami marsopo maredup kamu nak raja nami bahasa itu tong mamat tadi batama masuk-masuk di tasalu na saya pepek saro matua mahamu di hamu nak kaulan asa dok kamu totong na lapatore itu mau lihat ma di hamu na raja di hulunan nami biru boti bang Inamang buru ati abang tazalo nama hasahatan ati akka papa songoni nama ati arong depi sirono mu namang buru olo jadi ada orang saat kita tuh hasahatan di dok na dua artia mulai nyari si pasada mulai ni bulan bistar mata nyari poltak mata ni bulan asap itu rotong bilangan nyari 12 bilangan ni bulan tujuan narion itu dot dia mulai tu matong dia mu anak namartahi do boru na bagay panukunan asa tubuh hari ara itu ngotongan ni huta dakane pinara reton tu matong dia mu anak namar sahala do boru namar tua sitok ka matong na panay na hito asa sa sulu sa di boti atau di rodang di bulan saat matutok kita liling mangolu jala gabian sa itotong may talira mo ti Tuhan jadi tuwa satan na namate jadi para musik nami di tahu mual tio binatu panuhatan law mga paboras ba mas tio baru mutu hasatan rak madok kita tulu ali horas Grabe, mga